Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kiyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never. Ábdi, ne qıldıń, ashıp atsań ba? Uqlap atsań ba? Ózi qalay qılayın anı, Dako? Basında. E. Neniki anaw, bas kiyimdiki ma? E? Appaq bolıp tur ǵoy, appaq kózimnen. He. Ochki ǵoy. Bunıń kózi kórinbeydi, ırjıyıp tur tek. Ochki. E, boldı, boldı. Tak, há, jigitler, barshege assalawma áleykum. Tak, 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 tak. Jigitler hám qızlar, qalaysızlar, amansızlar ma? Tak, уже ID parol jigitler taslandı, ya? Чё там, Sani? Qalay, aman ba? Jasik, чё там? Qalay, qalay, densawlıq oń bola bersin, doslar. Да, душе, jigitler, raxmet. Qalay, jaǵa, aman saw. Beka, чё там? Parol, parol bir. Постоянно bir bolǵan bizde. Parol bir. Ya, tolıq bolsa baslanıp ketedi, bilesizler, ya. Tak. Примерно solay. Negizi 32 ǵoy. Kiremiz, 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 уже. Tak. 120, 62, 43 pa? Sizler menen birge kiremen. Ya, qarapayım Qarekeń bar, Egze bar. Bro, KR, VIP, NDS. Tak, bizde Aks bar, VIP bar, jigitler. 95 te bar, 7M de bar. Laykti gúmbirletemiz, jigitler. Joqarı keypiyatta oyınlardı baslaymız. Tak, jigitler, Gonzo. Dusha aktiv. Tak, jigitler, qollap otıramız, á? Tak, jigitler, kiremiz. Asıǵamız, asıǵamız. Davay, jigitler, aktiv bolıp otıramız. Da, ID Pro jigitler tasaldı, tezletemiz, уже как 6 minut qaldı, jigitler. Da, mına jerge de waqıt qoyamız. Sizler ushın. Tak, tekst, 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 yaq, mınaw tekst, yaq, mınaw shıǵar. Da, jigitler. Tezletemiz. Jigitler, kiremiz, kiremiz, aktiv bolıp otıramız, jigitler, komandalarımızdı shaqıramız, уже скоро турнир, bilesizler. Tak, házir zor. Bunda ózi 65 игрок, al bizler 21:33 te baslaymız, jigitler. Да, jigitler, уже почти 1 minut qaldı. Да, это может, окей, окей, ага. Так, давай, да. Бек aktiv, Marat Seytbaev, ID parol jazıp jiberiń ertelep, axa, taslap boldı qashan. Qalay jaǵaman, harma. Bar bol, Bektursın Bazarbaev. Да, jigitler, erterekte jazǵan kommentlerdi endi oqıp atırmız. Beka, что там, aktiv, Zafar PUBG Global. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. TDM. Да, jigitler, aktiv bomba qılıp kórsetip turıptı. Tań emes, hesh bes keldi. Go, go. Kasin. Qalay, da, hámme tayın shıǵar. Da, jaqsı, tayın ǵoy, Sani. Qalay, jaqsı, jigitler, qalay, amansańlar ma? Bárshege assalawma áleykum, endi kelip atqan. Я поставлю первый лайк, Farxad Muratov, вам спасибо, вам доброго. От души. Так, strimdi qanday programma menen qılasız? Strimdi, jigitler. OBS. OBS degen programma bar. Qaraqalpaq sıyla. Da, jigitler, qaraqalpaq sıyla. Qalay, brat? Birinshi slotta KS, Aziko, Kik. Qalay ol, jigitler, ol qalay ol? Bári ornına basqa игрок kiredi ǵoy. Da, уже joq ǵoy. Da. Tak. Turnir qashan boladı? Jigitler, sizler tayın bolsańızlar boladı turnir. A tak, sizler tayın bolsańızlar boldı. Da, уже, jigitler, 33 te baslanadı. Так, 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 qaraqalpaqsha, da, jigitler, qaraqalpaqsha. Da, jigitler, waqıt boldı, ya. Tak, bizde ARG, tak, 13 esport, birinshi slot. Selim, tak, 95, aha, úshinshi slotta VIP, tórtinshi slotta DS. Aha, tak, kimler bar? Da, top, tak, besinshi slotta VG versus Gaming, 95, altınshı slot KR. Da, jetinshi slot, segizinshi slotta 95. Toǵızınshı slot NKS. Aha, 10-shı slot, 13:37. Молодец, aktiv. Tak, 11-slot Bro. DS, 12-slot. Da, jigitler, oyın baslawımız kerek. Insta bar, HPP, Abdusalam, KR, VCF, Ax, da, EG, Anime Gaming da, VG, GTM, VCF Esports, da, Exe, Qarapayım Qareken. Tak, jigitler, baslawımız kerek. Basayıq, adam kirmey atır. Qalay ol, basayıq adam? Ne? Basayıq, koreyshe jazǵansıń ba? Ómirbay, shúkirler. Tak, baslayıq, jigitler, baslandı. Kettik, ya? Tak, tak, tak. Tak, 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 baslap bereyik, jigitler, endi. Ya, jigitler, qızıq bolıwı kútilip atırıptı oyınımızda. Jigitler, jigitler. Azik, bizde RGG. Tak, qollap otıramız, ya. Ne qıldıń, ne qıldıń? Ne qılayın, jigitler. Tak, bizde oyın kóremiz, jigitler, endi. Что за Qońırat Clans игрок, Aziko. Fight kórsetiwge jaqınbız, ya, VIPke qarsı. Reymov penen birge. Ha? Jigitler, kúshli komandalar qatnasıwı. Ziko. Kerax ózin kórsetip aldı. VIP игрокqa. Al. VG versus Gaming. Tak, Rojikta tuwılıp ósken balalar ǵoy ózi. Al, qarsılasları kimler, jigitler? Jeramino. Makarov. Killer, Aysenem. Da, jigitler, ózlerine. Master, jigitler, bular da oynap qoyadı, jaqsı. Ózleri kórsete alǵan. Al, VGge qarsı jigitler qalay oynaydı? Jeramino. Million. Jeramino. Tak, jigitler, давай aktiv otıramız. Kim bar chatta, jigitler? Qaysı komanda qollawshılar bar? Rampage, MK, Snokos, Kibersport игрок. Да, кайф это. Rampage, Makarov tárepinen jigitler nok. Aha, DS. DS squad игрока. Игрокları. Házirde úsh kill. Sunny Girl, Makaka, Anvar, Herons. Da úsh. Ha, bul jaqta Kaptain, Baron, Brain. Oha. Tak, bizde Tleuov Mir jalǵız ǵana. Degen menen killi bar. Oynamańlar. Tak. Terror. 95 игрокları. Ne, Hálimbek. Beka, Kokubda bári minus, jigitler, tek ǵana Terrordıń ózi qalǵan. 95 region игрогı. Al, 13 игрокlarına qarsı ne istey aladı? Bunda jigitler úsh Azik bar. Mersi, Aura. Qızıl игрокlarımız da bar. Da, Aura. Ózgeris kúshli jarıydı ba, sharshama. От души, Ceza. Qalay óziń? Qashan baslaysań, qashan baslaysań? Ózgeris ayıramız, a? Bizler menen birge. Tak. Ne, GG, Azik. Aura. Nok, da, уже. Kútken aldı. Kimlerge qarsı? Aha. Vansi jigitler, o, tawsıldı. Da, уже. Tak. Qoydı. Qoy. Vans. Чё за? Kópten beri oynamaǵan uqsaysıń, biraqta. Miyarse. Aura. Da, jigitler. Komandasılar keliwge ele bar. Egze jigitler bul jerde. Asadbek, Oyaro, Drek. I Nike 06 bar, jigitler. 24-komanda menen birinshi komanda toqnasıwları házirde. To, RGG. Ha, Azik edi ol. Qalay, jaǵo? Aja, aman-saw harma. Bar bol. Bektursın Bazarbaev, от души. Qalaysıń? Oy, aman ba, Beka. Qaraqalpaqstan jigitler, давай, Qaraqalpaqstan. Da, Azik. Jigitler, 13 esport i esport. Tak, jigitler, toqnasıw. Da, jigitler, eki komanda hám joqatılıslar bar. Aldın Arsemen, Azik basıp keliwde. Oǵan shekem turǵıza aladı. Drag, uver onı. O, aptechka aladı biziń oyınshı. Ekige úsh. Da, Drag. Top bir neshe mıń? Top birge aqsha. Aha, birinshi komanda full. Da, jigitler, skoro turnir, turnirge tayarlıq. VCF, C, Ryzen, чё за VCF penen jigitler? Qarapayım Qarekeń toqnası keldi ma ne? Ha, Ryzen Qarapayım Qarekeń dedi, adaspasaq. Tak. Tak. Boldı, tochka, egzi. Tochka emes, Nike bar negizi bul jaqta. Siyalı. Taza igrok uqsaydı. Tak. Azikte jigitler jeti kill, Vans nol, Nesi bir, Aura bir. Tak. Basqa igroklarımızdı kóremiz. Qay jerde fight bar? Ne? Чё за общага? Ele tawsılmadı ma? Házir. Ózbekstan degen internette. Tak. Всё. Tilew mi? Bir skvadqa qarsı jigitler. Da biledi. Tilew mi? Dos bolsaq bilip baratırıptı. Biraq DSnı kórset, házir DSnı kórsetemiz, jigitler, barlıǵın kórsetemiz. Qırmaman. Amira, aha, Qaraqalpaqstanda PUBG turniri bolıp tura ma? Da, jigitler, nege bolmasqa eken? Eń mına. Jigitler, adaspay kelińler, usı jerde. DS atı ózi. Mında DS уже tınısh. Yasnaya Polyanada. VG, Versus Gaming, Stranger 4 kill, 2-0, Mirbek 2, Phantom 1. Tak, 7 kill. Ne, jaman emes. VS, VCF, Jasik, Furkan, Nokos, Psiya. 14 komanda. 37 igrok. Чё за jigitler, mashinalar? Ey, jigitler. Da, jigitler, bizlerde eń arzan 155 bizde, jigitler. Bomba skidkalar da boladı. Ózińizge kerekli skidkalar da bar. Da, kelip xabarlassańızlar boladı. Tak, Gaming. Aha. KHS. Qarsılaslar haqqında yaqshı aytaman. Joqa. Sanyor. Ózi kórsete aldı. Da, bu jigitler. Qarap turmasa kerek. Keldi. Ya, bizde jigitler toǵız komanda. 25 игрок. PJ. Makaka. Tak, jigitler. SF Esports. Арабский. Tak, Phantom Versus Gaming, SF Esports. Tak, Sheyx Erike, Arabskiy. Da, Aziya. keldi, jigitler. 13 házirde, az eki kill bar. 14 kill. Eki komanda esabında. Kórip tursızlar ǵoy, 21 kill. Ele de jigitler quwanıs oynap atırǵan joq. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Sarıbay, чё там? Так, Mersi. Mersi eki kill. Aura, jigitler, qız bala igrogımızdıń ózi bes kill. Jaman emes. Fantom. Tórt kill. Taks, Akatsuki. Belniyaz. Marko. Tak. Bizde Stranger, Phantom. Tak, Aslanboy. Tekushtiy Amerika. Давай. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Tak. Jigitler, уже bári jaqsı. Ya, dawıs shıqpay qalıptı ǵoy, ya? Ya, alo, Ritbay, ya. Alo. Ey, júrseń, bro. Aw, birewler sóyletip óytip qoy. Tak, jigitler, уже tayınbız. Biraq bola ma házir? Qanday boladı, jigitler? Tak, jigitler, boladı. Davay, 50 layk. И сразу, jigitler, ID parol tayın turıptı. Tayın bolsańızlar, kettik, á? Davay, 50 layk, jigitler, сразу. Mine, jigitler, уже tayın turıptı. Kiremiz, kiremiz. Go, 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 jigitler, давай. Давай, jigitler, 60 layk, сразу. Qılıp jibereyik. Дальше, jigitler. Emociya kóterip, á? Boldı, jigitler. Полный strimge qayttıq. Prakka qayttıq, jigitler. Tolıqlay. Давay, jigitler, aktiv otıramız. Davay, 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 60 layk qılıp jibereyik qáne. Go, go, jigitler. Da, jigitler, уже ID parol tayın turıptı ǵoy. Ekinshi karta, Prag. Lobby bola ma búgin, brat? Ow, házir bolıp turıptı. Házir qalıp qoyayın dep tursań. Tak, jigitler, bilesizler, maksimum 2 minutta tolıp qaladı. Даже 1 minutta hám, jigitler. Ha, sol ushın aktiv otıramız, ya. Davay. Da. Da, ID. Jigitler, davay, davay, davay. Da, jigitler, strimde ózgeris bar ma? Sizler ushın ǵoy, jigitler, barlıǵı. Barlıǵı, jigitler, ósiw ushın jumsalıp otırıptı. Donattan kelgen pulǵa, jigitler, basqası. Hámmesi, jigitler, strim ushın, turnir ushın barlıǵı. Da. Davay, jigitler, 70 qılıp taslayıq, oǵan raxmet, jigitler. Kettik pe? Taslap qoyıń, brat. Davay, 70 qılıp jibereyik. Boldı, taslaymız, jigitler, attıqshı. 70, jigitler, 70 bolsa, сразу taslap jiberem. Da, jigitler, bitta qızdırıp jibereyik, jigitler, Pragta. Bomba bolsın, qáne. Assalawma aleykum, brat, strim kórmedi. Adusha, Bekzat, Far. Aha, wa aleykum assalam. Jigitler, barshege assalawma aleykum. ID, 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 ID. Jigitler, уже turıptı. Waqtına bári jazılǵan, jigitler. Bar ózgerisin da, jigitler, sizler ushın barlıǵı. Turnir barlıǵı, jigitler, joqarı bolıp ótsin ushın, ótiw ushın, jigitler. Qaysı? Davay, jigitler, 70. Go. Ya, qaydaǵı 100, jigitler? 100 kerek emes, jigitler. Kettik, ya? Уже. Taslandı. Kiremiz. Kiremiz, kiremiz, jigitler. Go, jigitler, layklardı ayamaymız. Oo, mınaw basqa júripseń ǵoy sen, e? Tak. Da, хотя. Ne, mınaw durıs shıǵar, jigitler. Aljasıp ketippiz ǵoy. Чё-то men sonday zat tasladım, qoshit. Да, jigitler, tezletemiz, ya. Уже. Boldı. Tak, jigitler, boldıq pa? 22, 26, уже, jigitler. Waqıttı az ǵana qoydıq, bilesizler, ya? 1 minut ǵana qaldı. Qarapayım Qarekeń, VCF Esports, da, XL, kak 95, VCF, H13, Teo Fronters, 95, MG, tak, 14, aha, Exe, Bro, TDM, 95, VG, Pro, Ax, SP. Tak. Tak, tak, tak. Joqa, KHZ. Meni esitip turǵan bolsań, ashaq bara ǵoy, ya? Tak, jigitler. TMlarda qurı planı, chap, brat, bizge birdeńe bar ma? Dástan Baxtiyarov. A, brat, prizge birdeńe bar ma? Yaq, jigitler, házir esat joq. Enemy dot basqa jerge ótsinshi de. Ha, esitip kórip atırǵan bolsa ótedi, Quday qálese. Sol aytım, brat, qalaysız, amansız ba? Jumıslar, streamge úmit, sharshamań, от души, jigitler. TDMlarda qırı killına chap, shap deydi, jigitler. Siz bolsa, olar da sizlerdey adam ǵoy. Tak. jigitler, уже oyın baslandı, ya. KK emes, bra, raxmet, prosto aldamawım kerek edi, oynay ber, raxmet. Xa-xa, Layko, aǵa, ajaǵa shıǵardım. Layko, aǵa, ajaǵa shıǵardım. Kimdi shıǵaraman? Vektorson, Beka ma? Hesh kim shıqpaydı, jigitler. Smelo, ózińiz kelip, házir oynay berińler, a? Tak, jigitler. Tak, Qaraqalpaq, Uyman, Turalibek, Ilham, Ceza. Tema Panthers. Nilo, Shax, Joker, Ceza. Aha. Tak. Tak. H, Grezi. Yarasola, anime, Garı. Tak, kimler bar, jigitler? Shotnik. Shax. Davay, jigitler, aktiv otıramız, ya? Crazy. Renchkuk. Bigzat. Shaxımbek. Aha, jigitler, kimler bar bizde? Zafar Sola. TDM igrokları. Full degen mine, jigitler, eki igrok full minus. I Azatbek nok. Tak, Erika. She, King, Erika, Arabskiy, úsh kill. Da, Jako. Qarapayım bar eken, jigitler. Joza, oyınnıń ortasına túsip keldim, e? Qızıq jaǵdayda. Da, jigitler, tómendegiler bayqadı ma? VCF eSport igrokları. Bizge qızıq. Da, bayqadı. Ha, уже info bergen bolıw kerek. Da, Quralbay. TDM. Gonza. Jako. Axti. Aha. Jigitler, VCF eSport igroklarına faytqa kirisiwi múmkin. Bunda anıq. Gonza nok. Tak, jigitler. Qızıq jaǵday bolayın dep turıptı. Bunda Jako, Gonza barlıǵı nok. Da, VCF eSports. Killer sanı уже altı. Da, уже qáte poziciya saylaǵan edi. Qarapayım bar eken. Da, Killer, Popo. 14, Maka. Kaxa, ya? Kaxa, Delta. Mına komandanı endi kórip turmız. Qızıq eken. Killer, Popo. Tak. Da, Ninja. Max, Akatsuki bizde. Erjan i Kurama, jigitler. Tórt kill. Strimge áwmet, Zaksoydan. Bılshe. Áwmet, raxmet. Tak, bro, igrokları. Bro, Draco, Bankai, Shaka, Crash. Bizde. Ha, NKK. Úlgere almay qaldım kiriwge. I tak, jigitler, до конца jiberemiz. Sizler bassaqsızlar boldı. Gap. Soqpaq pa? Da, soqpaq. Da, jigitler. Óltiresizler atlardı. Qayaqtan da bolsa. Soqpaq. Aha, NKK. Tak. Sigma, Lubek, Sherzad, Kar, Kobra, Vovo, Vayla, Kamka. Tak, tak, tak. Jigitler, a? Endi kelip atqan barshege assalawma áleykum. Davay, jigitler, layk basıp, podpisaciya basıp umıtpaymız. I kommentariy jazıp, jigitler, qollap otsańızlar boladı, kommentariy jazıp. Toltırıp taslasańızlar da boladı chattı. Vovo, RS. NKK. Lubek. Aha. Tak, jigitler, bizde miyrim bar házirde. Da, jigitler, odan keyin Erangel kartası bar. Zaksoy, Zaksoy, zıyan joq. Tak, kimlerde fight? Da, tema Hunters. Greyzi. Anime, Gara, Yarosola, Greyzi i Mejis. Tak, Greyziden jigitler. Úsh kill, Virtus Gaming. Yuroka, Ilham. Házir Álixan tochka qoyıp jiberdi ǵoy, Bobby men. Tak, tak, tak. Bizde Медведь. Jalǵız bolsa hám jigitler eki kill. Oy, 13 komanda utısıwımız kerek. Ekiler sanına qaraytın bolsaq, jigitler, уже komandalıq oyın bolıp atırıptı. Tak. Okey. Sopa. Sigma. Bes. Kobra. Vava. Tak. Bizde Vava full minus. Aha. Yuu, erekede. Да, арабский, Шеф Кинг. Ereke. Tak. 10 kill. Медведь. Рука. Чё за eplep turǵan? Tak, Kwame. Aha. Vera. Медведь. Bakay. Bra. Ali. Killer. Kwame. Bro, Draco, Bankai, Shaka, Crash. Jigitler, уже bes kill. Tak, 95, VCF, Yurtlar. One kill, VCF Esports. Shef, King úsh, Ereke tórt, Ramsi eki, 10 kill. Region. Aha. Tak, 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 tak. Tak, killer. Tak, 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 tak. Jeti komanda ǵoy bizde. 9, 19 igrok. Mına egizi Bogeyman. Kwame, Vera. Vera i Kwameniń jigitler tandemi ǵoy bul. Bes kill. Sıyaqlı igrokları. She, King, Ereke, Arabskiy. Region. Jigitler, fight qılıw kerek. PCF igrokları. Tak. Ereke bes kill, King úsh, Shex bir, Arabskiy eki. Tak, komanda esabında jigitler 11 kill. PCFtiń qaytıwı desek te boladı. Biraq jabıq jollar. Jabıq jollar. Sonday, jigitler, jáne qońsı VCF. Endi уже basqa jaqqa ótsek boldı. Killer bul jerde. Bayqadı ma, á? Killer, aha. Papa. Tak. Papa. King, VCF Esports. Tak, tak, tak. 11 kill. Killer. Чё там, ne xabar, ne xabar? Opa. King nok, VCF. Kóremiz, turǵıza ala ma? Tım jaqın emes, biraq jaqın jerde VCF Esporttıń jigitler jáne bir komandası bar. Region. Ha. Shaka. Tak, bizde 10. 10 kill, bro. Komandası. Ha. Tak, tak, tak. Qanday? Tak. Bro, yuqarı. Tak, VCF. Jáne VCF. Jigitler, eki komanda qaldı VCF Esporttan. Bro, yuqarı. Full. Sonda VCF jigitler bul sostavında komanda bar. Olar. Saw. Kóp kill. Tak, tak, ózi. jaqsı. Всех. Al, bizde Bro komandasına qarsı VC Esporttıń jigitleri, eki komandası. Да, почти все арабские jigitler. Bir komandadan bir ózi ǵana qaldı. Так, Bro, Full, VC Esports, Furqan, Всех, Jasik. Aha. Да, jigitler, oyın sońǵı. Bola otıramız. Да, всё. Qash. Ха, сейчас. Furqan. Igroklarǵa qarasa. Да, jigitler. Úsher teń. 2-2 desek te boladı. Mına eki nok. Furqan, jigitler kúsheyip ketken ǵoy. Mına jalǵız ǵana qaldı. Bakay, Idrak qarsı Furqan. Так, jigitler, qollap otıramız, ya? Furqan ǵana qaldı. VC Esportta turǵıza ala ma? Да, почти jigitler turǵızıwǵa shans bar uqsaydı. Biraq, Bankay. Oy, qalay jazayım? Degen menen az ǵana anıqlıq jetispedi, ya, jigitler? Tak, tak, tak. Furqan. Всё. Bankay. Furqan. Qıynaldı. Tak, jigitler, bizde ózine tak, top 1. 18 kill esabı menen. Bro Crush 5 kill, Shaka 3, Draco 6, Bankay 4. Jigitler komandası esabında 18 kill menen Bro komandası top 1. Ele bizde bilmeymiz, jigitler, qayaqtıń komandası kim bular. Al, 18 kill menen. Endi bul qolay emes. Top 2 bolsa jigitler VCF Esport. Bul jigitler komandalıq oyınlar barlıǵın. Mına jerde VCF Esport. Jasik, Nukos, Furqan, Psix. Eki komanda esabında 7 kill. Da, VCF Esport jáne top 3. Top 3 te VCF Esport jigitler. Tak, 8, 10, 13 kill menen, ha? Sheyx, Ereke, Arabskiy, King. Erekeden jigitler 6 kill. Da, sıyaqlı, jigitler, jigitler. Qansha turnirlerde chempion bolıw kútip otırıptı negizi. Buero, Kwame. 15 kill, jigitlerimiz. 5 te 95 ruklardan. Killer, Poppo 0, 7. 4 kill. Tak, tak, tak. 8 de NKK. Tak, 5 kill. Jaqsı. I Davlet 0. Medved, tak, 2 kill. Tak, VG versus Gaming. Endi jigitler NK islep atırǵan, Rampage 1 kill. Jalǵız ǵana kill. Tak, Hero Hunters bizde. Asha hám de CSdan 5 kill. Komandasında top 13 te. Bas, Bas, Sopa. Da, Sigmadan jigitler 1 kill. 14 jorda jigitlerimiz Ax. Tak, Anime Gaming, AG, tak, 3 kill. Crazy da. K14 Esport как 0. Jaqınbek, Bekzat как. Jaqınbekten 2 kill. Ax Akatsuki top 17 de. 4 kill. Sembes rukları 1 kill. Keyden, aha, Raiden 0. Tak, Jako, Gonzo Quralbay, qarapayım Parike. 1 kill Gonzodan. 13 Esport, Shotik, Shah, tak, 1 kill. TDM, TDM Esport 0. 337, 3 kill. Onı emes, biraq orın sanı jigitler, 23-orında bul. Ne boldı, 1337? Qarapayım Qarekeń. Da, bular da jigitler, 24-orında. Fari, Legend, Senator, как 0. Va 5-orında. Al, bizde jigitler top 1. Bro Esport. 18 kill esabı menen jigitler, da? Qılıp otıramız. Tak, Draco, 6 kill. Arabskiy eń jaqsı игрок. I Draco, eń aqırǵı kill esa qan tógis iyesi jigitler. Eń aqırǵı kill alıp, top 1 alıp berdi jigitler. Da, jigitler, уже bizde fragtamız. Tak, jigitler. Davay, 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 90 layk qılıp taslaymız. Ya? Tazan kelgenler bar ǵoy, jigitler. Jigitler, qashan 100 layk boladı, jigitler, sol gezde, как ID parol, jigitler, taslanadı. Da, jigitler, bolmasa átteń. Erte tawsılıwına uqsaydı, tawsılatınǵa uqsaydı. Tak, jigitler, davay, davay, 100 layk qılıp taslaymız, ya? Assalawma áleykum, wa áleykum assalam, kapitan. Чё там? Jigitler, уже time bas, ol pragta как otırmız. Tak, sizlerdi kútip otırmız. Tak, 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 jigitler. Bizde, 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 bizde. Tak. Erangel kartası. Web kamera qashan, jigitler? Sizler aktiv bolsańızlar, sizler qollap otırsańızlar. Qashan 10K-ǵa jetemiz, jigitler? Aǵayinlarımız sanı 10K-ǵa jetemiz. И sol gezde, jigitler, сразу web kamera qosıladı. Da, уже tayarlıq kórgenbiz, barlıq zat tayın, уже Nukus Pixels komandası bizlerge járdem berdi, jigitler. Hár qanday zatımızdı, kerek texnikamızdı, jigitler, barlıǵın tawıp aldıq. Sizlerge de usınıs etemiz, jigitler. Mına eń baslısı isenim sizge, jigitler. Sizge ne ushın kerek bolsa, jigitler, sol ushın arnap islep bere aladı. Ne deseń, jigitler, barlıǵı, именно, jigitler, sizlerge isenim. И arzan, jigitler, hám originalın tawıp beredi, jigitler. Kettik, kettik, 100 layk, jigitler. Сразу ID parol. Tak, jigitler. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Mına, jigitler, ID paroldi saldı. Kiremiz, ya? Tez, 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 tez. Aha. Tak, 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 tak. Ya, jigitler. Sizlerdiń aktiv bolıwıńızdı kútip atırman, jigitler. Kirdik, ya? Davay, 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 oyanamız, jigitler. Ayap jibermeysizler ma, prank degende, ya? Kiremiz, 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 jigitler. Tak, tak, tak. Da, jigitler, waqıt az qoydıq. Tezirek baslawımız kerek. Davay, jigitler, layk basamız. Ya, go. Davay, jigitler. Уже 73 игрок. Oyandı ǵoy, jigitler, balalar. Tak, bizde. Aha. Чё там, ne istep júrsiń sen? Tak, jigitler, bizlerdiń prankımız taza ótedi. Tak, 11:30 bolıwına qaramastan, kóp, 89 игрок jıynala aldı. Ha. Da, smola qılıp taslaymız, ya, jigitler. Omen strimge от души, Jamshid. Davay, basa ber. Layk, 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 layk basamız, jigitler. Davay, layk. 89, aha. 13:37. Tak, jigitler. Уже 94 игрок. Onnan slottan bir mest alıp berse, brat. Nege? Alıp bere almaymız. Tak. Да, уже jigitler tolıwǵa jaqın. Jigitler, подписаться basıwdı umıtpań, jigitler. Telegram kanalı, Telegram gruppa sizlerge ssılkasın taslap beremiz. Da. Anıqlaw qılıp aytsaq, jigitler, bot taslap beredi. Так, jigitler, mına ózbekler menen túsip qalmay komandam. Так, jigitler, qızıq boladı endi. Tak, jigitler, endi qızıq bar. Kimler bar kartamızda? Bratva. Da, QR Qaraqalpaq. Da, Panda. Raymov, Xuligan, Koko. Aha, versus Gaming, jigitler, hár dayımǵıday. Rojikta. Da, davay, jigitler, tolıq tayın. Bárshege áwmet deymiz, jigitler, da? Jaqsı oyın. 76 emes, 86 eken ǵoy, jigitler. Da, mod. Xuligan, Panda, da. Davay. Koko. Xuligan. Raymov. Bratva. Tórt komanda. Fanta. Koko. Koko. Чё за... Давай, Panda. Jigitler, qolı bálent keldi. Fantom, aha. Jigitler, versus Gaming bul jerde. Tórt kill menen. Rojikta. Jeńip shıǵa aldı. Maka, uzaqlarda kim bar? Burayırıqlar. Konami. Konami. Tak, kimler bar? Insane. Ax, VCF. Tak, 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 jigitler. Bir ayrılǵanda fight degen menen, jigitler, bul jerde. Sueta igroka. Da, klan bar ma, joq pa bilmeymiz. Sueta Saitama bir ózi, jigitler. Da, Pro Crush degen jáne komandalar bar. Da, Egza. Vera. Tolǵa jaqın. Tayın da. Da, Crash. Da, Vibe Stroke. Sen hám de Shakatay. Tak, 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 tak. Bizde Egza bar. Egzadan, jigitler. Sueta, jigitler. Biraz jerdi shayqap taslaptı ǵoy. Jalǵız bolsa da. Da. Jigitler, kimlerdi kórip turmız? Team of Hunters. Podarka ǵoy. Cezar de Nilo. Where? Так, bro, ваш. Cezar. Insane. Так, а вы... Sveta. Menimshe, jigitler. Svetanı izlep júripti. Так, Islamov, Ali, Abu, Key, da 95 rubllar. Erksiz Gaming, Shute, Dava, Phantom. Aha. И bul jaqta neme Gaming. Solar. Tamam. Так. Saitama, jigitler, úsh kill. Bir ózi bolsa hám, jigitler, qaytıp otqan joq. Tak, tak, tak. Kimler bar? Ё-моё, jigitler, fight qoydım bul jaqta. RS, NR, X, 4. Mınday gruppanı qurılǵan. Tak. Миллион игрока, киллар как ног. Bunda bul jaqta neme Gaming. NKK. HPP Shah. Teraminov, donater, Quick. Okey, aha. Okey, tak, bul jaqta Phantom. Dava, Shooter. Da, jigitler. Lusus Gaming, jigitler. Ekinshi oyın kórdik, birinshi oyın. Nese, kórdik pe? Kamaladdin. Aha. Gara. Grezi. Sola. Mejis. Da. Tak, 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 HPP, Sha. Oy. Pıshaq edi bar, jigitler. Da, zona kúshli edi. Так, jigitler. Так, VG, Hiroka, VG. Так, jigitler, VG, Pegasus Gaming, Stranger, Phantom, Dava. Так, Shuten, так, One Kill komandasında. Solo, Anime, Vigis, Grazy, Gara. Так, tórt, bes kill komandasında. Так, emes, Spendy, IP Legendy, 95 7, Jama, Metamori. Так, jaman emes. 14 kill. Так, top 10, top tórtte NKK komandası. Altı kill. Bro top beste. 11 kill. Aha, Donater, Jeramino, Quick, okey. Kak, Donaterden bir kill. Так, top jetide jigitler. 95 eSport, Tórtkúl klan igrokları. Altı kill. Tórt NR, так. Top segizde úsh kill. Toǵızda HVP Shark, kak. Joldaslar menen birge jeti kill. Top 10. Eki kill, VGL komandası. Top birde jigitlerimiz nol, top 12de Qarapayım Hurricane bir kill. Так, Time of Hunters, top 13te. 13 igroklar da bar. Tórt kill. Aha, X Power top 14te. Tórt kill. 95, eki kill. Vibe top 16, eki kill. Ax top 17de, nol. 18de eki kill. Hanzodan VCF eSport, так, bir kill. Tórtinshi orında top 20da Qarapayım Hurricane eki kill. DM 14 eSport, так, eki kill. Top 22de VCF eSport, так, tórt kill. Qaraqalpaq bir kill, 23-orında, 24-orında 13, 37 eSport, kak, eki kill. On emes, kak, kak, nol kill. Top birde bolsa jigitler, Pegasus Gaming, 10 kill. Jigitler, jáne topqa deyin kórdik. Al. Eń kóp kill alǵan igrok IP Legenda. Aha, segiz kill. Bro, Hiroka Crash, eń jaqsı igrok. I Dava, VG Hiroka. Eń aqırǵı kill iyesi. Да, уже, jigitler, bagashıq. Bola ma taǵı? Da, boladı, jigitler. Nege bolmasqa eken? Ya, jigitler, waqıt az qoyıladı. Уже tayın zat. Kiremiz, ya? ID parol taslawında. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. Tak, jigitler, kiremiz, kiremiz, kiremiz. Endi bilesizler, tak. Telegramǵa ele salmadı. Tak, jigitler, onnan keyin bizde eń arzan 108 именно bizde. Da, ID. Jigitler, ID taslalıń da. Sál joqarıraqta. Da, jigitler, jáne taslap qoyamız. Mine. Tezletemiz, ya. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Endi kelip atqan. Mında endi kelip atqanlar bar shıǵar, jigitler. Подписаться basıp umıtpaymız, ya? Usı járdemimiz barlıǵımız. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Tak, ID, jigitler. Taslaǵanda, ID turıptı, jigitler. Go, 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 go. 2 minut bar, jigitler. Waqıt kóbeyip ketipti, á?